Hola pequeños artistas. ¿Qué tal estáis? Yo estoy muy emocionada porque acaba de llegar un paquete. El paquete, está como sin abrir. Y estoy muy emocionada porque llevaba bastante tiempo esperando a que llegara este día para por fin poder probar y utilizar lo que hay aquí dentro, que son los Prismacolor. Vale, los Prismacolor son unos lápices de colores que no son cualquier lápices de colores. Son muy especiales, yo los quería y tengo muchas ganas de probar a ver cómo van. Os voy a dejar aquí algunos de los dibujos que los profesionales, porque yo no sé si podré hacerlo, hacen con estos colores. Puedes hacer totalmente que parezca una foto real, puedes darle brillo a tus dibujos y lo mejor de todo es que estos colores se pueden difuminar. Así que nada, vamos a hacer un unboxing, los vamos a abrir y voy a dar como mi opinión y también los vamos a probar. Luces, cámara, cartón. Ok, ya tengo aquí el paquetito y lo voy a abrir. A ver, tengo que decir que la caja es más grande porque dentro hay más cosas que no son los Prismacolor, pero yo solo os voy a enseñar eso, ¿vale? Así que vamos a ver qué hay en su interior. No puedo. ¡Ay, ya he visto algo! Me estoy poniendo muy nerviosa. Ay, es que yo abriendo paquetes no soy la mejor. Me estoy poniendo nerviosa. ¡Oh, por fin! Vale. ¡Chan! ¡Ah! ¡Míralos! ¡Chan! ¡Chan, chan! Ok, aquí los tenemos. Los voy a guardar. Bueno, pues ya lo tenemos aquí. ¡Ay! Vale, antes de todo tengo que mirar si la caja viene en buenas condiciones, si vienen todos los lápices, porque sí que he visto algún comentario que decía que algunos lápices venían con la mina rota o algo así, entonces esperemos que no pase eso. Yo me he cogido de los Prismacolor Premier la caja de 48 porque también habían de 24, de 12, de 100 y pico. Yo creo que 48 es un número perfecto y así pues viene más variedad de color. Habían distintos tipos de Prismacolor Premier. Me he cogido estos, son los que tiene la mujer. Y creo que estos son los que mejor me van a ir para el tipo de dibujo que quiero hacer. Uno así más realista, con brillo. Vale, entonces vamos a ver qué tal. Vale, aquí podemos observar todos los colores que vienen. Ok, 48 colores brillantes, vale. Wow, la verdad es que vienen de todos colores, de distintos tonos, por ejemplo de carne, pues tenemos algunos más pálidos, otros más marrones, verdes, azules. Sí, me está gustando porque hay un montón de colores. Ok, vamos a ver porque yo tengo que traducir el inglés, que esto viene en inglés. Pone que son lápices de colores para hacer muchas técnicas, de cualidad, con unos pigmentos muy ricos en color. Se resisten, o sea que no se rompen fácilmente. Aquí nos pone algo de que tengas cuidado. Ah, vale, pone que te laves las manos después de usarlos. Cuando los estés usando, que no comas, ni bebas, ni nada. Que no lo puedan utilizar los niños. Como podemos ver, la cajita viene envuelta con plástico, cosa que me gusta, si lo de dentro no se raya. Voy a intentar abrirla con mucho cuidado. Ok, vale, la caja es metálica, bastante dura. No me gustan mucho las cajas metálicas, o sea, la caja me la voy a guardar, pero los lápices los guardaré en otro sitio. Me gustaría más incluso si venía con caja de madera, pero bueno, está bien. Vale, vamos a abrirla. Ok, vale. Vale, pues mirar. Lo que nos encontramos es esto. O sea, nada más abrir la caja te encuentras esto. Yo pensaba que los lápices vendrían protegidos como con un plastiquito, una espumita o algo,
para proteger el color y todo, o que venía con unos papeles, instrucciones o algo, porque sí que he visto cajas de Prismacolor por dentro que venían como con unas instrucciones y es raro, la verdad. Mirad, he abierto la caja y me he encontrado esto. Aquí hay 24 colores y si levantamos aquí hay otro piso de más 24. Vale, una cosa que podemos ver es que aquí hay como polvillo de los colores, ¿vale? Porque, claro, los colores al moverse habrán chocado contra el plástico este negro y como podéis ver, algunos colores y algunas puntas, como esta, se han desgastado y ha quedado aquí pintado, pero bueno, no pasa nada. Mirad, ya tengo aquí las dos cajitas que venían de colores, como os he dicho. Aquí viene un numerito que te pone el tipo de color que es. Todos están, o sea, todos son del mismo tamaño. Yo creo que todo correcto, no hay nada. ¿Lo veis? Debajo de la caja me he encontrado esto. No sé muy bien por qué está. Si alguien sabe algo más de Prismacolor, que lo ponga en los comentarios porque aparece este numerito. Me he dado cuenta de que la caja está un poquito golpeada. No sé si se puede ver, pero, o sea, eso no es nada, es un fallito de nada. Supongo que será del viaje y todo. Ok, lo primero que voy a probar va a ser degradados. Quiero ver a ver si de verdad se difuminan entre ellos, así que vamos a escoger 3 colores y vamos a probar distintos degradados. Esto va bien porque si tú no sabes qué color, cómo va a pintar uno, ¿vale? Por ejemplo, este es el PC 932. Ok, pues es este. Me he quedado sorprendida porque PC 932, o sea, fijaros, es este. Este de aquí, que yo lo veo así como más parecido, más tirando a magenta, que a este que es como un azul más fuerte, que parece un lila más oscuro. No se parecen, pero bueno. Vale, voy a empezar con un degradado más fácil, que va a ser de azul a morado. La verdad es que tengo muchas ganas de ver cómo pintan, si hay que presionar mucho, si es muy fácil de pintar, vamos a ver. Wow. Vale, a ver. Sí que es verdad que tiene fuerte pigmento, como podéis ver. O sea, yo sin apretar ya se me pinta bastante. Evidentemente tienes que apretar y se marca el papel, pero bueno. Me encanta. Me gusta mucho este color y tiene una gran fuerza a la hora de pintar. A ver, vamos a probar. Quiero ver cómo se difumina sin que se note el corte. Como podemos ver, estos dos colores no se parecen nada y eso es lo que yo quiero intentar, que se difumine con dos colores totalmente distintos. Realmente he podido ver ahora cómo los dos colores se pueden mezclar sin problema. Quiero ver que no se me tiña la punta. Vale, sí que se tiñe un poquito, pero pasas el dedo y se va totalmente. Y sí que es verdad que te pinta mucho los dedos. Sí, están bien, lo que pasa que todavía no los controlo, no estoy segura. O sea, esto no es del todo tampoco una prueba definitiva porque tengo que aprender a usarlos mejor y ya les iré cogiendo el truco, así que tampoco nos podemos basar en lo que yo estoy haciendo. Podemos ver que la verdad es que no se nota mucho el corte de colores. ¿Sabéis qué? Voy a probar lo mismo pero con lápices de colores normal. Estos son con lápices de colores normales, realmente se nota el corte. ¿Sabríais diferenciar entre los Prismacolor y los lápices normales? A mí me gusta mucho esta parte, se ve la gran fuente de color que tiene, mirad cómo brilla. Vale, pequeños artistas, estaba probando estos colores, este que todavía no lo he utilizado, nada más presionar un poco, he visto que la punta se ha torcido, mirad. ¡Jo, qué lástima! ¿Por qué? Voy a probar ya de paso a hacerle punta, a ver qué tal. Vale, es que a la hora de hacerle punta, como que la punta había salido rota, entonces pintaba doble y al final he pintado hasta que yo creo que ya está. Espero que ningún lápiz más se rompa tan fácilmente como ha pasado con el naranja. Es que es impresionante, la verdad, es como si pintaras con ceras y encima, obviamente, se difumina, mirad, os voy a enseñar.
Vale, por ejemplo, con este color que es así oscurito, vamos a probar. Vale, si tú presionas varias veces sin que te quede la línea del lápiz, podemos ver que el efecto es totalmente efecto cera y se difumina un poquito. El plateado. Vamos a ver qué tal el dorado. ¡Wow! Mirad cómo brilla. ¡Wow! Mirad cómo brilla. Me gusta. Ok, no hay gris. Lo que yo quería mirar era la diferencia entre el gris y el plateado, que muchas veces es mínima. Pero supongo que no habrá gris porque ya tenemos el plateado, que se parece muchísimo. Y al ser un número más reducido de colores, pues no estarán todos. Vamos a ver si se borran fácilmente. Uy, la verdad es que no, este punto no lo tienen, porque nada más poner la goma, como podéis ver, el color se difumina por todos lados. Eso queda muy sucio a la hora de hacer un dibujo. La goma se te ensucia. Incluso la goma se me ha roto de tanto presionar. No me ha gustado este punto. A lo mejor necesitaríamos una goma especial, más buena. A ver si se... Vale, sí. El color se sigue viendo bien. Y brillante. Wow, me encanta porque si tú a esto le pones un poquito de blanco, un poquito de sombra, ya parece color neón. Cuesta pintar encima de un color ya pintado. O sea, si yo quiero pintar ahora encima del lila, cuesta y el lápiz resbala. Mirad, yo siempre que compro acuarelas nuevas, rotuladores o colores, como he hecho con los Prismacolor, os recomiendo que hagáis esto, hagáis vuestra propia hojita con los colores, porque a veces incluso los que tenemos aquí no pueden ser del todo los reales y yo prefiero verlos en papel. Bueno, pequeños artistas, pues yo me voy a quedar aquí practicando con los Prismacolor. Ya os he dado mi opinión, que en general todo perfecto. Algunos defectos que muchas puntas al presionar se me han roto, entonces practicaré más. Os quiero un montón. Gracias por ver este vídeo y nos vemos en el próximo. Adiós.